nabileyo ayandoyikisa mna. Ngoba uyintoni wrong uMbali bonwabile? uMbali ndiyamazi uMbali ngowami. Kodwa yabona indlela yiyo ngoku uyinto endingayaziyo uyaphuma apha endlini akahambe ndingamazi noba uyephi ubuya ngobumnyama. Andiyazi uba kwenzeka ntoni, ikhona into kuMbali ikhona. Hayi unehaba. Hayi sewuyagagamela ke ngonawe. Mhlawumbe uMbali ujatyiswa ngabangani or kunomuntu asemtholile asazi. uMbali ukhumbule phela usemncane yi-teenage. Umuntu thaba xa inomntu angadabe nje asisi noba umboni wena noba uyibona lento ndithetha ngayo wena. Hayi ke sizinzoke nami ndike ndimjonge kodwa mna ndibona into erongo ngoMbali uzijabulele nje. Hayi sisicela uzokumqalasele ngeke mna uyabona indlela yiyo. Hayi sibane ha. Zange wabanje uMbali siyamazi ngowami. Hayi ndizake ndimjonge kodwa hayi andiboni into erongo ngoMbali mina. Hayi sisingeke uzokumjonge ngeke. Ha zange umntana wabanje. Bathi umfana muhle ngani hayibo okay mngani manje ngiyambona nene kusibali cause phela ayikhathwathi noma ngendlela okunqoma ngayo kuyasho ukuthi manje una-that thing bengazi-ke mina mngani ukuthi mina nabantu angibafuni-ke life yami angihlebi yazi mama ngithole nje yo indoda eqotho. Indoda yaphi nayo sana la? Uhlala extension 9 igama lakhe uNiko. Yo Niko. Itsonga mama. Yawazi amatsonga musi. Yo Ubona ngifuna uyamthanda ke lo muntu uyamthanda. Uyangithanda mama. Yo angazi ukuthi ngingachaza kanjani and ngifuna ukuthi ngimlethe lana nimazi. Hayi ke ntombi. Ngicela ukuthi noma omncane ezela ekhaya khona ngizomintroduce. Kancane sana namhlanje ndimcela andibanoba uzovula la enhloko eqine kangaka. Kumele avume mama cause hayi ubambo lwami. Ubambo insizwa nti yazi ke. Hayi ngiyacela. Yomntana uthini ngalokuthetha ntombuthini uMbali ufumene indoda. Hayi wena. Indoda extension 9. Uthi ngumtsonga. Ungamona indlela xa ike wathetha ngayo uvula umlomo ethetha ngayo. Ndithini ke ku ndithi uMbali sizikhathaza nje ngakho uMbali useyithineni. Wena ndiyamvuyela umntana wakho sisi. Usala lwamcishe ndafa phofu ndibulawa yihappiness yosala lwam. Uthi simbona nini umkhwenyana.
Sengisukwini sizilungise. Sibe bahle uthi ufuna ukuzom-introduce. Oh, sekuthi isikhathi abakudala besazana mos. Cacile kaloba kudala. Yo. Into ayonwabileyo. Ngowaphi kanti lo muntu uyintoni inhlobo yomuntu? Ngumtsonga. Ngumtsonga. Athi uyashiya nje. Wayeka kwato. Wayeka kwato. Ayonto sawathela lama. Uzongibuza lokho. Baby yini ngayi? Usehlonipha abantu abadala wena. Awunamuntu la. Umuntu lo manje yini? Uyamamozela, ukhuluma yedwa, asazi. Besicela uyombona umntana wakho. Ngibona nje usuka le apho usuka khona. Uzothetha le nonsense uyithethayo apha ku. Andithi ngiyakucelela ukuba umbali ngathi akathathanga kahle ekhanda. Akathathi kahle xa kutheni na umbali usuke endlini ngoku. Ayi-1 uyamamozela. Hey, khawuhamba. Hamba umbali ngigqibele uphuma apha endlini erayithi. Sleepless Beats. Uyamamozela. Khawuhambe. Yazi ngoba noba yinyani noba bubuxoki noba ndidibana nomntwana apha uyandikhwaza undixelela uba umbali udibana naye ehleka sitheka yedwa ethetha yedwa. Ubangapha. Yazi nami ngoku ndihamba phaa kwaJob. Ndivela lesekule. Ndiyabeva manje abantu bayathetha ukuthi umbali uyahlala umbali uyamhlela. Khandinike lento yozalento kanti inyani na lento na Yena akafika apha endlini. akekho ndindodwa apha endlini. Unoba kwenzakalani na Cela vese masihambe siyomkhangela yabo. siyomkhangela. Yo, Mandiyeke nalento. umbali bekangonwabile nje. Into wathini yedwa la. Sleepless Beats. Yazi ngizwa amahemhem abantu bayakhuluma la ngaphandle like abaningi even abantu abadala bathi nokubonakala emaphaki nokubonakala ezitratweni ukhuluma wedwana uhleka ngane kwenzakalani Uma ngedwa. Mina ngihlezi nginomuntu wami. Angazi ukuthi bayithatha bule ukuthi ngikhuluma ngayo. le ndaba i-about lo muntu wakho lo unyiko Ngizomenzela manje. nganami unyiko basikudala ishonela Futhi kuhlanya mina ke. Ushone kanjani ngoba ngihlezi mina kunayo njengoba usho wena. Bahlezi bangibona. hayi bo mngane unyiko nami phela ngihambile ke mangizwa le ndaba la ngasangeke akwazi ukuthi umbali unganami ahamba khuluma ngase ngosihlanya ngahamba ngayo wenza research ngathola vele ukuthi shem sekwasala uma wakhe eyedwa futhi nawe ungihleba nawe. mngani angiwuhlebi Okay, ngiyahlanya mina. no mngani nami angisho ukuthi uyahlanya
but bese ngikutshela ukuthi laphayana kuthiwa kwasala uma wakhe A1 Yazini bekahlala la yekela nje awazi nje lento okhuluma ngayo. akodwa friend ibonine Yini inkinga yakho okunomona? Dala vele ngibona ukuthi wena unomona. Ufuna ungidlela ithemba. umona mina wonke friend sengakudlela umona uyazi nje ukuthi uhlezi ngijabulela hayibo Sleepless beats. Ufunani la? Yini mara utsakani? Anginyanyisa uzanele. Wenze yini since? Uthi wena wafa futhi ngiyambona ukuthi uyakufuna uyanginyanyisa nje. An exist. umntwana wakho lana uyagula lo mntwana wakho uyahlala uyahlala lo Mana wena boy. Ngikwapha uhleli wedwa nje uyambona khululi phakam hamba ngifunile mama apha khona mama Kwenta kale ngasikwane. Intoni ungibukisa ngabantu boyfriend yami. i-boyfriend yakho akho boyfriend phaya Khona mama. ayikho i-boyfriend uhleli wedwa uthetha wedwa phaya Kanjani ungibona kanjani kanjani ngoba nifika uthetha wedwa phaya ndilaliwe Ngicela ninginike niyangisanganisa. ngizophambanisa yamani lo mntana ngimthatha phaya ezathi ndifika uhleli uyathetha uthetha ne-boyfriend yakhe kodwa ndilande ngabantu mna apha bendilandela uba nakumbali uyaphambana Uyaphambana nomntwana. Sithini icebo funela ivele uyaphambana nomntwana. Simlandele simthini simyeke. wathi uzo Thuna lakhe lethu kanjani. Washona unyiko. Wena ngicebe ngakutshela manga. Washona unyiko. Bengifuna ukuthi la uzogqulisa inhliziyo yakho. Ubona ngaphethe unyoka akasekho emhlabeni. Ngikho mntanami, awuyeka nawe lento oyenzayo. Ngicela ngokuthula mntanami. Ngicela ngokuthula ngani yami uyeke ukhulu khona uhamba uhlupha abantu. Ngicela ulale ngokuthula mntanami. Ngiyacela ulale la ngilasa kubeka khona. Ngicela ukuthi ungaphinde ngizwe ukuthi ubona le emgaqweni uhamba uhlupha izingane zabantu.